Joto no phai kaham. Aini mung khe mani se, tini ang jati ni buskang wo kauthai tini sari chung ni bo se. Chung chini Bru jati no bini bai kasi no chung joto no nuh naima chung Tipra Motha rao chung no nai ni gadi thangsa hing ye hingmo se taoh le ang keha no pho kri ya hing se kau sakhau tha. Abo ni tha mi chung party no naisi ya, chini Bru no se chung naisi na hing ye pasai yo tre joto no chini YouTube wo joto news channel khe nai rao bo takhu rao pho no sa ha, ani pho no ang pho no ma sa, phai di chung bo chini achu Rajendra Reang no buskang wo hai le pairi ri gra na hing ye joto no ma kaba ou. Bung montri pai thanng ye, sabo chuto se abo tongthou. Nang Bru minister keha le tong yagmo panda wo chini kha wo sa le santi ong ano hing ye ma chu, abo ye. Khe sai ya khe jebo, bo chini achu Rajendra Reang no chung pairi ri gra na hing ye, nang no ma kaba ou. Chung bini bai thongphiakmo nuh ye bkha pho, bkha muhtui pho ma krai ha. Are ba panda ye, je pho mthang pho si ou hing ye, taoh bo achu Rajendra Reang no pairi ri gra na hing ye joto Tipra ha ni chini Bru tongnai rao suh no ang ma kchaimo bo aini kaukma. Bo no aini tini joto jati ni buskang kaukma khakchangmo le.